Já, þannig að þetta hljóta að vera afar svekkjandi úrslit. Já, Aron segði það, það var mjög svekkjandi hérna, að gefa frá okkur þrjú mörk á fyrstu 20 myndum eða hvað var náttúrulega alveg skelfilegt, skelfilegt framistæða en þannig að samskapa ótrúlegu karakter að hérna alltaf bara eitt lið inn á vellinum í seinna hálfleik við sköpum okkur urmul og færum og óttum bara einfaldlega að klála að jafna þannig að mínum að tega vinna leikinn með að við færi sem við fengum í þessu leik en fengum ekki raskat út úr þessu, það er umjöld. Ég byrjaði svona þú er doldið sofandi svona til að byrja með, sammála því? Já, já, þetta var bara skelfileg byrjun á fótballtaleik og þetta var alltaf bara gengur ekki og búin að tala það fyrir helvits leikinn að það mætti ekki byrja svona því að þeir náttúrulega eru með alla menni fyrir aftan boltan hvert eins skipti sem þeir missa boltan, þannig að leiðum við gefum marka var þetta strax verið hvað þá við gefum þrjú í forskot sem náttúrulega bara óforskammalegt og náttúrulega raunir töpu við leiknum á því að sofandi hátt og umhyggjuskapi í byrjun leiksins en eins og ég segi að samanskapi er ákveðin karakter að koma tilbaka og menn rifu sig upp á raskatinu og hérna spilum við góða seinna hálfleik og sköpum okkur urmul og færum og áttum klárlega að fá ekki út úr þessu leik með seinna hálfleikinn og í rauninni. Þið náðu að minnka minn strax í upphafi, strax þetta þeir skoruðu þriðamarkið og svo áttu þið bara eiginlega leikinn eftir það. Það var bara nákvæmlega rétt greining hjá þér, hérna, eins og ég segi það var bara eitt lið á vellinum í seinna hálfleik en fáum bara engin stig fyrir það og við svo sem vissum það að þeir náttúrulega fara tilbaka leið að þeir tapa hvernig boltar þannig að samskapi fannst mér við skapa nógu mikið mörgum færum þrátt fyrir það að þeir skildu allir hlaupa fyrir aftan boltan og leið að missa hann að sköpa um nógu færum til þess að vinna hann að fótboltaleik en fáum ekki raskat útrun og það er hundlega svekkjandi. Dómaraleiksins kemur á Noregi og þú virtist eitthvað ósáttur með hann hvað var það helst svona í farin sem þú varst ósáttur með? Nei, við erum ekkert dómara, við áttum bara að vinna hann leik og sköpum nógu færi til þess að vinna hann það var bara gert ekki í dag, miður. Vítaspyrnudómarinn, fannst þér hann réttmætur? Já, ég var búin að gleyma það verið víti. Jú, það er örugglega. Ég held það, mér finnst þetta stórbrot. Þetta svona miða deild, bara langt, jafn langt upp í topp og í fall. Hvað er þetta svona markmiði fyrir framhaldið? Já, bara fara í næsta leik, eða svo það er, og reyna að vinna hann. Það er einu sem þetta skiptir máli, þessu, reyna að tæta ykkur stig. En ég rosa svekktur með framstöðuna, það er að segja fyrstu 20 mínútur í dag. Við ætlum okkur meira þetta en En við þurfum bara að rífa okkur braskandinu og að halda áfram og hérna, reyna að tæta stig í næsta leik. Hins vegar pínu svekkjandi að missa tvo í bann eftir þennan leik. Það er bara gríðarlega svekkjandi. Sérstaklega bæði brotin voru, já, annað broti var ekki klárlega bara ekki eins og brot. Það fekk guldspjald fyrir það, það var náttúrulega ótrúlega svekkjandi. En það er svona, stundum er þetta bara svona og hérna, þá þýðir ekkert að væla, heldur bara að rífa sig upp og halda áfram. Þetta er að tapa 5 í röðu unnið síðasta leik og kannski auka svekkjandi að fara í þennan leik og tapa svo í stæðan vera halda honum sigurgöngu og vinna. Já, það er bara alveg hárrétt hjá þér og ennþá meira svekkjandi þegar þú nefnir náttúrulega.